Väajen Sindach jinkj Pastor Benny wieda met de Rieej von Bootschoft, waut see nanen Schutztiening. Wie haben jeseenen, daut Schutztiening es eent, waut ons beschitzen deit un waut onse Rechtunk hoolen deit, wan wie eent vom Highway sent, wua daut veleicht jefäadlich es. Wie haben uk jeseenen, woo wichtich daut es, daut wie Schutztiening haben en ons ieejnet Läwen, en ons Jewessen, wua wie sajen, waut hia woa ekj gonen, wieda woa ekj nich gonen, toom ons selfst beschitzen, toom onse Rechtunk kloa hoolen. Väajen Sindach kjikj wie no daut Thema Beschitz dien Hoat. En Spricha Kapitel 4, Varsch 23 sajcht et dit: Bewoa dien Hoat mea aus aules, waut to bewoaren es. Daut es, wuaderch dien Läwen kjemt. Soo, wan de baste Maun en de Welt sajcht, beschitz dien Hoat, dan woa wie daut wichtich nämen. Wan aules, waut wie sajen doonen un waut wie doonen, kjemt ieescht derch ons Hoat. Soo, väajen Sindach kjikj wie no vea Wäaj, vea Schutztiening, waut wie kjennen sajen en ons ieejnet Läwen, toom ons Hoat beschitzen. Numma 1, Schultjefeel. Numma 2, Oaja. Numma 3, Jiez. Un Numma 4, Aufgonst. Wan eena Trubbel haft met eent von dise vea Dinja, daut es een Hoatentrubbel. Un daut es een Trubbel, waut ons kaun ons gaunzet Läwen venichten, wan wie nich Schutztiening saten, toom ons beschitzen von dise Dinja. Soo, wie woaren een kjlien bät kjikjen, waut sent de Schutztiening fa Schultjefeel? Waut kaun eena doonen fa Schultjefeel? De Tiening fa Schultjefeel es Bekjantnis. Nich onbedinjt Bekjantnis to Gott, oba Bekjantnis to de Menschen, wua du Schultjefeel aun hast. Schriew an, phone an, vetal met an, saj an, woo jie junt feelen doonen. Daut woat de Wenj rom junt dolbräakjen von Schultjefeel. Numma 2, Oaja. Waut es de Schutztiening fa Oaja? Un daut es Vejäwunk. Vejäwunk es een schwoaret Dinkj to doonen, oba meist emma, wan eent von ons passieren deit, es een poa Sekunden, wua eena kaun sikj wälen, es eena woat oajalich sennen äwa de Persoon, waut es passieet, ooda es eena, dee woat vejäwen un doavon vejäten. Soo, wie wälen ons toom vejäwen, wan wie Trubbel haben met Oaja. Numma 3, Jiez. Waut doo wie toom Jiez äwakomen? Nu, de Schutztiening fa Jiez es jäwen. Mea jäwen aus waut du ever wurscht die maklich met feelen. Wan du Trubbel hast, daut du west bloos aules haben fa die selfst, du west soo rikj woaren aus mäajlich, dan fang aun to jäwen, soo sea, daut die daut wee deit, soo sea, daut et nich maklich es fa die. Daut es de Schutztiening fa Jiez. Numma 4, Aufgonst. Waut es de Schutztiening fa Aufgonst? Nu, de Schutztiening fa Aufgonst es jiedet Mol, wan eene aundre Persoon eent waut kjrieen deit, eent waut kjeepen deit, waut die jankat, waut du fa jeschauft hast, frei die met de Persoon met, like, werkjlich von Hoaten frei die met de Persoon met. Foa doa han un saj die, woo sea du die freist, daut Gott die soo sea jesäajent haft, daut dee han kunt nie Hus kjeepen, nie Koa kjeepen, ooda de Oabeit kjrieen, ooda de Mejal, ooda de Fru kjrieen, waut dee han emma wullt. Fa Aufgonst mott wie ons werkjlich freien fa de aundre Persoon. Wan wie ons wälen, dise Dinja to doonen, fa dise vea Dinja, wan wie nich doonen, dan kaun ons gaunzet Läwen venichten. Wan wie ons Hoat beschitzen, wan aules, waut en ons Hoat es, kjemt rut derch onse Wieed un kjemt rut, waut wie doonen. Soo, daut es wichtich, daut wie ons Hoat beschitzen. Wan wie aula toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.